deix i muoz-dorn zoux gong jienh gau ga'se. Yie zorqv juv duqv, zoux duqv ngoic-ngoic nyei, ninh mbuo i dauh qaqv mingh nzaaux aqv. Ga'se sorry haic, jienh gau ninh mbuo. Dauh heuc Yauh Waanc wuov dauh heuc haaix nyungc aqv, youz meih? Zoih hnyunv? Zoih Nyaanh oc. Jienh gau nor i muoz. Manc-manc zoux, maiv huaang oc. Laengz zingh ninh mbuo zoux lamh ziangx haaix lorh mangc gaax, dimc daaih nzueic gorngv mangc gaax. Mbuo qiemx zuqc nor lorz ninh mbuo i dauh oc. Bungx Yauh Waanc dangc jiem Zoih Nyaanh. Mbuo lorz ninh mbuo jangx jienv oc. Ok, laengz zingh oc. Ih hnoi naaiv 5 hlaax 19, leiz-baaix nyeic aqv. Jienh gau ninh mbuo. Yie mbuo ndorm taux daaih zorqv naaiv ga'zaan baeng nzengc liuz, jangx-ziux jienv bun mbuo mangc ga'zaan baeng nzengc liuz, yie mbuo dimc duqv diqv dien daaih. Fioux nzengc, sortv nzengc, puotv nzengc liuz, dimc duqv diqv dien daaih yie naaiv dimc mbu'ndongx qangx naaiv. Dimc daaih hnangv nor, dimc duqv diqv dien daaih yie naaiv. Maaih jangv, jangv nyei huaav bung yaac mv gaengh dimc. Mv bung naaiv yaac mv gaengh dimc. Maaih jangv deix nyei. Yaac i hnoi nyei dorngx nor ziangx aqv lorqc. Ga'daaih i hnoi nyei dorngx ziangx. Laengz zingh mbuo gan jienv daaih mangc oc. Ziouv ceix fuqv bun. Zoux taux lungh aanx daaih, lungh aanx maanz aqv mv baac mv gaengh ziangx. Maaih camv gau. Mv bung naaiv camv gau mv gaengh zoux.